Okay. So once again, everyone, good morning and welcome in today's class. So till yesterday, what we discussed is specifically on the import set transform map, right? And we see that what are the other ways to import the data into the service now. Okay. Now we will see two more things are pending in that particular data bringing into the service now. Okay. Now tell me one thing. If you want to bring some data, okay, if you want to bring some data in your mobile phone every day, what steps you will follow or how you will say to standardize or to remove the repetition of that task. Let me little I'll go in the layman language. Same thing. Every day I am getting 500 songs in my mobile. I know that every day I need to be go and connect with my so initially I'm putting on the mute. So I want to understand if I to move 100 or 200 songs every day from my laptop to my mobile phone at a given time, given fixed time, what should I do? Schedule something. Schedule something. Okay. Second part. You cannot do manually because there might be the unforeseen errors at times. Okay. Or So you automatically schedule it. okay. So in short, you said that Atul, let's schedule this. Okay. I am taking one step back. Every day I need to get up at 8:30. Will you guys put the alarm every night or once done and dusted and set it to the frequency of the every day? Once and repeat. Once and repeat, right? Means it's a one-time activity and then you done it. It means if I come from the ServiceNow side, I am putting my data source. I know that every day I need to be get up at 8:30 and every day 8:30 my alarm will ring and I will get up. Okay. So why this concept come into the picture? Now let me take from the IT experience. Okay. Or from the our day-to-day experience from the IT side. I am a configuration manager. Okay. Configuration manager भी काफी बड़ा हो जाएगा. Okay. I am running a new company. Okay. And every day few of the new joiner come in my company. It is a very best example. Okay, let's rephrase this example. I am running a company, okay, and I know every Monday people will join and their induction will happen. Okay, so when you join a new company, what is the next task you are waiting for, or what is the next output you are waiting for? Suppose on Monday you join some company, your induction has been done. So now, which thing you are waiting for? That okay, I should get this thing so that I can log in into my system. Your email ID, your AD ID, your account, your username, right? So what we people do in the background, if on a Monday 100 people join, 200 people join, I will put their data in the Excel format at a given place. And I will schedule a job to go there, pick up that file and bring into the service now. Example, let me go to my downloads like this. Okay. Sorry, ये तो ग्रुप का हुआ यूजर को ओपन करता है. Let me open the user team. Okay.
suppose today is the joining, okay, and I get update all the people from my company or all the candidates to whom I offer the join. What I will do, I'll put their detail in this format, and I will fix the place in my laptop that every time go into my downloads, by this file you will get, pick up it, read it, and create the user into the user table. One thing. Now the question comes, how this thing can be taken care, how the scheduling can be taken care, how this data source can be taken care. It means I'm fixing my data source. If tomorrow someone go and change this file to 1, my job will fail. My job will fail because it will not read that particular file. See, simple सा concept एक और लेते हैं, अगर यहाँ पे example है, in my mobile phone, if I press number 9, it will speed dial to my wife number. If tomorrow someone go and change my wife name, some other spelling or something else, then it will not speed dial to that number. It means I'm fixing my data source. I'm fixing my background. बस हर बार आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है. जॉब रन करो, वहां जाएगा और वहां से पिकअप करके लेके आएगा आपका. ठीक है. Why we use these things? Because in our day-to-day life, in our IT journey, in our operations, every day CMDB manager or the user or the group coming into my service now, and it is hard for me to create those username and group one by one into the system. So मैं क्या बोलता हूँ, भाई रात को 12 बजे तक आपकी फाइल होनी चाहिए, 12:01 पे जॉब चलेगा, it will pick up that file, it will bring the data and put it. ठीक है. जैसे I was checking my phone. In our phone, in all the smartphones, there is an option available. There is a होता है ना, नाइट मोड जब ऑन होता है approximately 6:30 7:30. Okay, so I found one setting in my phone that I no need to be do the manual setting कि मुझे 7 से लेके सुबह 7 बजे तक नाइट मोड चाहिए. नहीं, I put the option sunrise and sunset. I'm done. My data source has been fixed. So how it will check? It will go to the weather app in background. It will see what is the time that sunset is there. It will pick up that time. It will bring it to that particular app for night mode and switch on the night mode when the sunset time is met. So what the complete process is, this is the my data sourcing has been freeze. If I remove that weather app, then this will not work. Okay, so when you go here in the data load, load data, not data load. Okay, when you go here, this is the option available, data source. It means I am fixing a file every time. That boss go there and bring that file. Now the thing is that how this data source can be done. See, everybody's file is there. Everybody file. जिसने भी ये काम किया ना, सबका फाइल यहाँ पर देखो. ये रहा. सिस यूजर आयुष ईश्वरी के नाम से होगा डेफिनेटली. ये मेरे है, दीपेश ने किया इस पे, शिल्पी. So by default it is counting them as a data source, but we will create one data source. Okay, go here and search for the import set. Go to the data sources. These are the data sources given by ServiceNow out of the box. Few of them, rest mine as well, like see, created by me only or Shilpi only. Okay, now what you do, click on the data source. This is my data source name. No batch data. Import set table आपको रखना तो रखते हैं, otherwise आप छोड़ भी सकते हैं.
imports a table name. What I am doing when I create the data load here, okay, let me open in the other window. Every time I pick up the table, create table or existing table, all right, it means this is my import set table, but here I am putting as a final one. So what I'll put, underscore batch 2 underscore user. ठीक है, सेम काम यहाँ पर भी हो रहा है, देखो यहाँ पर भी वही काम हो रहा है। यहाँ पर आप क्रिएट टेबल में करते थे तो आपको ऑप्शन आता था, यहाँ पर आपको यहाँ करना तो ऑप्शन आपको आ रहा है। नाउ द थर्ड पॉइंट, type of file. What type you want to import? File JDBC. People who are from the database, definitely everybody's read RDBMS in the background. I want to build up the connection of my ServiceNow with some other database. JDBC. Sorry, LDAP. LDAP is basically we use for the integration perspective for user and group data. Let me spend a minute here. Okay, specifically Ishwari and Tejal, you are new into this IT, so maybe you don't know this particular LDAP. इसका फुल फॉर्म रहता है लाइट डायरेक्टरी एप्लीकेशन प्रोग्राम या कुछ ऐसे रहता है, ठीक है। होता क्या है बेसिकली हमारी आईटी में कैसे काम करते हैं हम, सपोज आई बाय ServiceNow from Narayan. ServiceNow is my service, Narayan is my service provider. I said, boss, I'm happy to take services from you, but all the groups, all the users are in my Active Directory software. We all know that जब हम किसी कंपनी को ज्वाइन करते हैं तो हमारा जो सबसे पहले यूजर आईडी बनता है, that credited into the AD, we called as a AD or Active Directory. So you can do the mapping from there as well. Then you have to put the LDAP target कि कौन से सर्वर पर है वो. You can define a new LDAP target as well. आपको ग्रुप का करना है या यूजर का करना है? I said user. Okay. तो इसमें पीछे बैकग्राउंड में सब कॉन्फ़िगर किया हुआ एज अ डमी डेटा हमारा, ठीक है। ये देखो ऑब्जेक्ट क्लास कंप्यूटर जाएगा वहां से पिकअप करके लेके आएगा वो, ठीक है। लेट्स नॉट गो बिकॉज दैट इज अ कंप्लीटली इन द इंटीग्रेशन पार्ट। लेट मी चेंज द फाइल which is basically we are going to be used now. Format CSV tab, custom, Excel, JSON और XML. We'll say Excel. अलग अलग पर्पज है। CSV tab I don't know that how this work, and custom even I don't know, ठीक है। JSON is basically kind of a your Java file. जैसे XML होता है ना वैसे JSON होता है, and XML we all know in a format. I'll show that one XML as well. So I said it should be Excel or XLS. Okay. File retrieval method. बोले zip में है unzip में, मैंने कहा नहीं unzip में रहेगा वो. It means they are giving the flexibility कि भाई एक फोल्डर आपको मिलेगा उसमें जाके आपको एक्सेल फाइल पिकअप करनी है. Attachment means how you want to retrieve the data. मतलब कि ये किसी फाइल की अटैचमेंट में होगा. अब जैसे I'll give you one more example. In one of my previous organization, in one of my previous project, customer has a requirement. If someone send an email to me and that email contain an attachment, even though it's a standard attachment, read that attachment and create an incident on the basis of the same. So that is the thing we have to do. ठीक है. I'm again repeat my example. Suppose I'm sending an email to Narayan. Okay. And in that email, I attach one document. Incident creation. I put all details, incident detail, incident description, user कौन है, उसका impact क्या, urgency क्या है. And in the background, Narayan put a job. Go and read those emails, read the attachments and do the needful. So basically हम यहाँ पर
different methods रहते हैं. FTP है, FTPS है, STTP, different methods हैं. As of now, I have no much idea about the same. So I'll go for the attachment and your file path. कहाँ पे पड़ी है आपकी फाइल वो? Then you can give it like this. It's, I'm putting the let me. So now this has been created. देखो उसने खुद ही पूरा का पूरा ट्रांसफर मैप बना दिया. Right? And now you can see it here. Test load 20 records. Load all records. आपको सिर्फ टेस्टिंग करके देखना है कि भाई मेरा कनेक्शन बिल्डअप हुआ कि नहीं हुआ. लेट्स सी कुछ होता है कि नहीं होता यहाँ पे. एरर आ गई. Something went wrong. Okay. So practically if I say that this is the way that you can define it. और मेरे इसका नाम क्या है? Snowbatch DS. Let's go here. Load data. Existing file and data source. कौन सा था मेरा डेटा सोर्स? ये रहा. यहाँ से फाइल को पिकअप करे और यहाँ से फाइल को पिकअप करके कहाँ लेके जाए? सॉरी यूजर. तो वो मतलब इसको ऐसे मत देखो कि एरर के प्रॉब्लम है क्योंकि हमने यहाँ पे टेबल्स भी अलग लिए हैं. मैं डेटा यूजर का पिकअप कर रहा हूँ, ऐड ग्रुप के टेबल में कर रहा हूँ. So if I change this to the group user, sorry, possibly it will work. कहाँ गया मेरा? ये था यूजर. नहीं अभी भी एरर आ रहे हैं. Mostly on that file path you have taken wrongly. I mean, it Should be C drive and all of that. Right? yeah, maybe. And I guess it should take the complete path, my computer, Complete path, yeah. and then C drive or all these things should be taken care of. Okay. I guess that has been gone. और यहाँ पर हमें check करना पड़ेगा. ठीक. But in short, you guys understand that how this data source work, because there's a lot of things need to be do in the background for the same. Right. ठीक है. So that was the purpose. Let's see any out of the box data just to understand that. Atul, I have one question. So यहाँ पे we have still not defined when should this happen. Okay, then you go to the schedule job. That is a scheduling job. Okay. Okay. Because I'm just putting a data source. I'm fixing my source. Got it. Okay. So you can see here that it is a FTP part. So your CSV and it is asking for the complete file path. Go to this server, username, password, and then it will be taken care. ठीक. So maybe you can read a little more about on the data sources part from the this is ServiceNow docs side. But in short, this is also one of the way to reduce your manual efforts day in day out. Fix it and done it. ठीक. And if you go here for the schedule, let me see if any option is there under this progress cleanup schedule. No. Something called schedule import. Sorry, I missed out. Right. I was searching for the same. Right. So you can see here. Go here and do it when you want to do data source. Got it. Underscore. Sorry. Right. So when you want to schedule, you can schedule it. Perfect. Okay. So why see
being a consultant, being a functional consultant, you should know the option, but the actual implementation should be taken care by my development team. Developer. So now you have an option. See, in run you will go daily, weekly, monthly, periodically after parent runs. Weekly, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So you can ask, you can tell to your customer, boss, I have a this many functionality. अगर आपको हर 2 घंटे के बाद भी जॉब रन करना है, I can do it for you. Correct. ठीक है? And this is one of the basic things we are using. I'll tell you one more practical example, then we move to the next topic here. Okay. Suppose I join a company. Okay, I joined a company and you all join company with me. So we 7 people joined a company. Okay. We got a laptop and we want to configure the printer. Okay. Understand this example. We all want to configure the printer. What we will do? We will go into the ServiceNow of that particular company and we'll raise a request. Configure the printer for me at configure the printer for me, and this is my machine number or this is my machine host ID. You submit it. After 2 hours, you will get an email. Your printer has been set up. Please go and check the things in the control panel. How this job run, how this has been taken care. So now companies are doing the automatic fulfillment of the request as well. They set up a job in the background and will see, okay, this particular person, this is a host machine. Pick up that host machine, go to the command prompt, run the command, install the printer. So आज से 2 या 3 साल पहले, we are just doing the auto creation. Then we do the auto assignment. And now we are doing the auto fulfillment as well. So automation का जो journey है, that is going in a up manner now. What do you mean by auto assignment? Sorry, what do you mean by auto creation? An example, auto creation. When person get a laptop, the request will be created automatically. But how? I mean, based on the allocation, laptop allocation with the serial number. Okay. Any other example? Tejal, Ishwari. What do you understand by auto creation? So there are set of things that should be done when a new user comes. Okay. So you schedule it and it runs the moment you create the credential for it. अच्छा. और कोई example? Tejal, Ishwari and Shilpi. Auto creation. Words में ही पूरा आंसर है. What do you mean by auto creation of a record? Okay, let me give you the. हाँ बोलो कोई बोल रहा था शायद. User ID of the user. When somebody is added into the system, the user ID is created by the system automatically. But you all are saying is created by system automatically. But trigger point क्या है उसका? I'm not denying your answer, but I'm still looking for the trigger point. Let me take. Trigger point would be the service catalog when the number 1. Okay. Yeah, equipment is delivered to an employee. But still, you are giving an interface to the customer, and in the service catalog, you have a workflow in the background. Right. Except all पीछे चलते हैं. The moment the user record is created. Like for example, I joined today. My user ID is created. So there are certain things that should happen. Auto after that. ठीक है. These are the examples. Very much fine. ठीक है. A basic example of the auto creation. Okay. I joined a company. Okay. Let's not again. I join a company. I order something from the Amazon. By chance, my Amazon app is not working. My friend told
hey, if your Amazon app is not working, then drop an email to Amazon email ID. They will do the needful for you. This is the example of the auto creation. You just send an email, one-liner email, my Amazon app is not working. And in the revert, you will get the incident number over the email to you. That is the best example of the auto creation. ईश्वरी तेजल, आपके एग्जांपल्स में है क्या हुआ? क्लियर ईश्वरी तेजल, क्लियर है या कोई डाउट है? यस सर। अरे यस सर नहीं, आराम बताओ ना, कोई क्वेश्चन कोई डाउट है इसमें? नहीं सर, कोई क्वेश्चन नहीं। अच्छा ठीक है। सो दिस इज द एग्जांपल ऑफ द ऑटो क्रिएशन। आपका भी एग्जांपल ठीक था जो संतोष एंड नारायण आपने दिया। इफ आई ज्वाइन अ कंपनी, as soon as my email ID created and I am on the manager level, I should get a laptop automatically. My laptop request should generate it automatically. And believe me, these are the basics automations which company already done and dusted. ये सब हो चुके हैं IT में अब. Then the second term come the auto assignment. Okay, why you guys only ping me when you're facing some issue in the practical part? You're the boss. No, boss, It's what is? it's Yeah, because you know the things. Okay, 1 point. Second, it's a responsibility skill इस बेसिस पे हो जाता है। okay, or so it means if any question related to the service now, you reach out to me. Correct. Will you read any Salesforce question to me? Any finance question to me? Any HR question to me? No. No. So it follows the RACI matrix. Exactly. RACI matrix plus we define in the workflow. When I open the session, I give my introduction. Boss, I am as this consultant. Okay. So it means you can assign the tickets, you can assign those points to me. Manner. Shilpa, I muted you. Okay. So that is called the auto assignment. अब जैसे एग्जांपल लेता हूं मैं आपका एक और. Same example, you send an email to your service desk. My laptop is not working. Okay. What they did in the background, if any user send an email which contain the word laptop, not, or working, it should automatically assign to the network, sorry, my ITT और my जो फ्लोर टीम की रहती है, फ्लोर की टीम रहती है, उसको ऑटो असाइन हो जाना चाहिए. दिस इज एग्जांपल ऑफ द ऑटो असाइनमेंट. सर्विस नाउ में ये ऑटोमेटिकली भी होता है. जैसे अभी इफ यू उमा, यू टुडे इज योर फर्स्ट डे एंड नारायण ऑब्जर्व दिस थिंग. When I say, okay, write down the questions, I randomly pick up the people. Okay, शिल्पी आज आप नोट कर लो. तेजल, you note today. ईश्वरी आज आप नोट करो. संतोष आज आपकी बारी है. दीपेश आज आप नोट करो. So what is this? This is auto assignment. This is a manual assignment. But if I fix the time, fix the days, Monday Shilpi, Tuesday Tejal, Thursday Ishwari, Wednesday Narayan, so it will be auto assignment. मुझे बोलना नहीं पड़ेगा फिर. My data source has been fixed. कि भाई ये फिक्स हो गए. ठीक है. That is called the auto assignment. And the last which we discuss, when your request fill automatically, that is called the auto fulfillment. ठीक है. ठीक. So ये तीन कंसेप्ट हमारे यहाँ पर रहते हैं. आई एम नॉट श्योर दैट हमने वो टॉपिक कहाँ से पिकअप किया था, कहाँ पहुंच गए. सो एनी अदर पॉइंट टू बी डिस्कस ऑन दिस पार्ट? ओके, let me go to the very basic module of ServiceNow. ठीक है. I will pick up 5 modules during this course: incident, problem, change, knowledge, and request management. Okay.
because these are the 5 modules which everybody, as a functional consultant, as a developer, as a pre-sales guy, as a sales guy, you should know, because these are coming as a out of the box to the in the service now, what I can say, instance. Okay. I will show you that how the incident management work. But the point of explaining is that you should get a feel that how IT use this particular process. Okay. Before that, I'll show you or tell you one more thing. Okay, incident. I'll go here. Let's see. Import. Okay. Yesterday we saw this screen, right? Hi, Anna. Yes. Yes. Yep. Today I got one requirement. Can we customize this screen? What your output or what your answer as a functional consultant? I am a customer. You show me this option, and today I have a question in front of you. Santosh, Dipesh, Narayan, Uma, Shilpi, Tejal, and Ishwari. Can I customize this screen or not? I want insert, update, and delete as well here. What do you suggest? I mean, I would say there is no option to customize this because the customization happens in your data set, which is your Excel or anything of that sort. So in the Excel, you can do whatever you want. Narayan, think from the functional perspective. Let's not go in the technical part. Functional के side से सोचो एक बार. I think it should be possible because every data set cannot be of the same fields. Okay. What do you say, Shilpi? Well, I would oppose that it's not possible. मैंने principle की बात नहीं की. I'm not saying go in the technical part. I'm saying I'm asking from the functional perspective. I have a requirement to put a delete button here. What will be your take on that part? Shall we go ahead? Shall we not go ahead? Or what will be your cross question on that? Atul, I think here we're talking about importing external data to the table, right? And if you're saying about delete, that should be out of the box option we already have to select the records and delete them. Then I don't think we should need a delete button there. That is already there in system to delete what we already have. Right. So it means you need to be asked to the customer why you need the delete button here. Okay. Customization होगा या नहीं होगा वो तो second part है. And that is the biggest, I'll not say the problem, but that is the biggest myth that we always have in our mind. When any customer asks or give me a requirement, I think from the technical side. मेरा काम नहीं है technical सोचना पहले step पे. From the functional side, you think, boss तुम्हें क्यों चाहिए delete button यहाँ पे? Record deletion is not a recommended in ServiceNow. ServiceNow में दो तरह के डिलीशन होते हैं. एक होता है हार्ड डिलीट, एक होता है सॉफ्ट डिलीट. हार्ड डिलीट क्या होता है कि आपने सिस्टम में से डाटा ही गायब कर दिया, पूरा का पूरा डिलीट कर दिया, जिसे हम कहते हैं शिफ्ट डिलीट. सॉफ्ट डिलीट क्या होता है कि यू मूव दैट डाटा इन सम डार्क रूम, एक ऐसे टेबल में भेजो जिसका एक्सेस किसी को नहीं होगा सिवाय एडमिन के. दैट इज कॉल्ड द सॉफ्ट डिलीट. ठीक है. सो बीइंग ए फंक्शनल कंसल्टेंट, थिंक फ्रॉम द फंक्शनल पार्ट. उसके बाद सोचेंगे अच्छा मैंने बोला नहीं मुझे चाहिए डिलीट का ऑप्शन यहाँ पर. नाउ थिंक, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, टेल मी मिस्टर अतुल, हाउ मेनी टाइम्स यू डिलीट ए रिकॉर्ड बाय दिस मेथड? आपका फैक्ट काउंट क्या है इसमें? महीने में एक बार करते हो, 2 बार करते हो, साल में एक बार करते हो, साल में 2 बार करते हो? ही सेड आई डू 6 मंथ्स में एक बार करता हूं. अच्छा, कितने रिकॉर्ड डिलीट करते हो आप एक साथ? व्हाट आर द पैरामीटर्स फॉर द सेम?
उसने बोला कि पैरामीटर्स हैं, डेट ऑफ ज्वाइनिंग देखता हूं मैं, उसकी एज देखता हूं मैं, उसका डिपार्टमेंट चेक करता हूं, ऑल दिस थिंग्स. नाउ इफ आई गेट ऑल दिस इंफॉर्मेशन, आई विल सजेस्ट वन पॉइंट टू द कस्टमर. बॉस एक काम करते हैं, आप डिलीट मत करो, मैं आपको एक ऑप्शन देता हूं, एक्टिव ट्रू एंड फॉल्स. यूज दैट ऑप्शन. फॉल्स मीन्स दिस इज नो लॉन्गर इनटू द यूज, दिस रिकॉर्ड इज नॉट लॉन्गर इनटू द यूज. जैसे यूजर रिकॉर्ड है, अगर मैं यूजर रिकॉर्ड को आई पुट द एक्टिव फॉल्स, nobody can see that record or user cannot log in from that record. He cannot access anything in the system. So by these ways you need to be think from the functional perspective. नहीं माना वो, उसने बोला नहीं मुझे चाहिए. Now think from the customization part. पहली बात, ये पूरा का पूरा ServiceNow का built up है, ठीक है. So customization will be heavy. ये फ्रंट एंड है पूरा का पूरा पेज, आई नीड टू डू द मॉडिफिकेशन ऑन दैट पार्ट. इफ यू आर एग्री देन पुट सम टर्म्स एंड कंडीशन. Alignment will be same only. I cannot add 1 point here, 1 point here. No, it will be on next part this side only. और ये आ कहां से रहा है, ये मेरा यहां से आ रहा है, इंपोर्ट टेम्पलेट अपलोड से आ रहा है मेरा ये, ठीक है. So someone asked this question in WhatsApp group, so I think let's have a quick discussion on the functional perspective from everyone side. ठीक है जी, कोई डाउट, कोई क्लियर पॉइंट यहां पर डिस्कशन के लिए? और अरे हाय ना तो बोलो, It's okay. बोलते रहा करो, मुझे लगे सब सो गए. ओके, नाउ लेट्स कम टू द इंसिडेंट मैनेजमेंट. ऑलरेडी ऑन द टाइमर, ठीक है. Ishwari and Tejal, specifically for you both, ठीक है. You need to understand this module very carefully, क्योंकि दीपेश हैं या संतोष है, नारायण है, उमा है, they already in the IT somehow and they know that what do you mean by incident, ठीक है. और उनको कुछ प्रोसेस भी पता होगा, but as you are new into the system और कल डेवलपमेंट में काम करना है, then you should know that how these things actually work, ठीक है. So incident basically क्या है? If I come from the ITIL terminologies, incident is basically if your services is not working as expected, it is an incident, ठीक है. अगर मैं यहाँ पर इसमें वन लाइनर में जाता हूँ, ITIL. ITIL defines an incident is an unplanned interruption to or quality reduction of an IT services. बस इतने लाइन से मुझे चाहिए था. मतलब क्या है? Suppose if you are using the Vodafone network, okay, and that is not working, that is unplanned, कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है, then it is an incident, ठीक है. And you are a user of that particular services. Same example, I am yours. If I talk about the IT term, I am a service provider and you are my customers, ठीक है. मैं आपको ServiceNow ट्रेनिंग का सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूं. If you are not getting the good services, कि अतुल कभी तो आधा घंटा पढ़ाते हैं, कभी 2 घंटे पढ़ाते हैं, कभी 10 मिनट पढ़ाते हैं, कभी पढ़ाते ही नहीं है. These are the unplanned interruption. अगर मैं बोलता हूँ भाई ठीक है सैटरडे क्लास नहीं होगा, that is a planned interruption. लेकिन अगर सुबह 7:30 या 8 o'clock में मैसेज करता हूँ आज क्लास नहीं होगा, that is a unplanned interruption, ठीक है. Because you are not getting the services for which I promised to you. I promise कि बस approximately 2 महीने में ये कोर्स खत्म होगा, ये मेरा एजेंडा रहेगा. If you are not getting that services, it means you are authorized to raise the incident. So that is the definition of the incident. Okay. When I say you are my customer. In ServiceNow, you are my user. You are my end user as well.
एंड यूजर का मतलब क्या है कि जिसको सिर्फ सर्विसेज लेनी है, ये टेक केयर नहीं करना कि वो सर्विसेज कैसे आ रही है. नाउ यू 7 पीपल आर नॉट बॉदर कि ये मैं पढ़ के पढ़ा रहा हूं, ये मुझे पहले से आता है, या मैंने कोई रिकॉर्डिंग रखी हुई है और मैं सुनता हूं, वो आपको पढ़ा रहा हूं. दैट इज नॉट योर हेडेक. आपका काम क्या है? सुबह 8:30 क्लास ज्वाइन करना है, 9:30 9:45 पे क्लास खत्म होगा, और जो मुझे प्रॉमिस किया गया सर्विसेज के लिए वो सर्विस मुझे मिलना चाहिए. ठीक है. सो नाउ इफ यू आर फेसिंग सम इशू, यू कैन लॉग एन इंसिडेंट. ठीक है. हम क्रिएट वर्ड यूज नहीं करेंगे, विल यूज द स्टैंडर्ड वर्ड कॉल्ड द लॉग. लॉग एन इशू, लॉग ए इंसिडेंट. लॉग एन इंसिडेंट मतलब कि जाके सिस्टम में वो इंसिडेंट बना दो. ठीक. नाउ 2 थिंग्स नीड टू बी आइडेंटिफाई. ये जो व्यू आप देख रहे हैं, इसको क्या कहते हैं? बताओ. हमने डिस्कस किया था, क्या कहते हैं? शिल्पी, क्या कहते हैं इस पूरे व्यू को? ये कौन सा व्यू है? किस यूजर का व्यू है ये? दिख रहा है मुझे सैटरडे का हाल दिख रहा है मुझे सबका. Sir, that is agent console. एग्जैक्टली. और क्या कहते हैं? ITIL console. ITIL कंसोल या ITIL व्यू या फुलफिलर. ठीक है. अभी मैं क्या करता हूं? लेट मी इम्पर्सनेट विद एंड यूजर. मतलब कि वो यूजर जिसको कोई भी रोल नहीं है. लेट्स सी अगर कोई आउट ऑफ द बॉक्स मिला हुआ है मुझे. नहीं है क्या? ओके, लेट मी क्रिएट वन यूजर क्विकली. ठीक है. यूजर एडमिन. ये देखो, ये पता किसने किया सारे काम? ये तेजल ने किए हैं. सिर्फ इसने कंपनी का मैपिंग किया ट्रांसफर मैप में, और बाकी सब मैपिंग छोड़ दिया. बट इट्स अ लर्निंग कि क्यों नहीं डाटा आया मेरा. ठीक है. एंड यूजर. Atul, the other day, why I was not able to create a user for Narayan? I have no today again try Sure. for Uma, because I also did the same thing. Okay. So ये मेरा क्या हो गया? एंड यूजर हो गया. Now I go there and let me impersonate. What is the purpose of the impersonate, Ishwari? Ishwari, what is the purpose of impersonation? ये हमने सेकंड या थर्ड क्लास में डिस्कस किया था अपने. हाँ सर. Just to see how it will No, work. wait. Nine, wait. हाँ ईश्वरी, आप लोगों को आइडिया है, इसलिए थोड़ा सा लेट आता हूँ मैं आपके पास. ठीक है. हाँ ईश्वरी, जल्दी बताओ, व्हाट इज द पर्पस ऑफ इम्पर्सनेशन? सर, हम उस यूजर के सिस्टम में जाके देख सकते हैं. उस यूजर के सिस्टम में नहीं, उस यूजर के अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं. बट व्हाट इज द पर्पस ऑफ इम्पर्सनेशन? मुझे पर्पस नहीं बताया आपने अभी. सर्विस नाउ ने क्यों दिया? So that is to check the functionality working correctly or not. Yes. So इसको फंक्शनैलिटी नहीं कहते, इसको हम कहते हैं, एक वर्ड लेते हैं टेस्टिंग के लिए. To do the testing from the different users, the impersonation role has been given. हाँ नारायण, अब आप बोलो. No, I mean that's the one. Just to see how it will work for different users at different levels of access. Right. So in short, impersonation is basically used only and only for the testing purpose. और प्रोडक्शन में कभी भी किसी भी यूजर को impersonation का रोल नहीं रहता सिवाय एडमिन के. Okay, that is the standard practice. Let me log in from the end user, impersonate from the end user. उमा थोड़ा सा हैवी रहेगा आपके लिए अभी, बट कीप ए नोट ऑन दिस वर्ड्स. ये सब सैटरडे की क्लास में कवर होंगे.
Sure, sure, ठीक है? Atul. Okay. Now I log in as a end user. And let me see what are the options available for me. Sir, हाँ जी. so what exactly production instance means? वहाँ पे कोडिंग होती है, क्या होता है production instance? नहीं. Amazon का जो वेबसाइट आपको दिख रहा है, ओके, जो अभी आपको दिख रहा है, that is a production instance. Okay, let me give example. बच्चों के जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनके पहले क्लास में टेस्ट होते हैं, ठीक है, फिर उनके हाफ ईयर एग्जाम होते हैं, फिर उनके प्री बोर्ड एग्जाम्स होते हैं, और लास्ट में क्या होता है, फाइनल एग्जाम्स होते हैं, राइट? तो जो फाइनल एग्जाम्स हैं वो सिर्फ वही बच्चा देता है जिसको रोल नंबर एलोकेट होता है और एक पर्टिकुलर जगह पे जाके वो एग्जाम देता है। लेकिन जो आपके क्लास टेस्ट हैं, आपके प्री बोर्ड हैं, या आपके जो क्लास वर्क्स हैं, वो कोई भी कर सकता है पीछे बैकग्राउंड में बैठ के। जैसे अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, राइट? अगर कोई बोले कि हाँ कल मेरे बेटे का एग्जाम है, तो मैं क्या करूंगा, उसको लैपटॉप के आगे बिठा दूंगा, और उसको नहीं आ रहा तो मैं सामने खड़े होकर बोलूंगा इसका आंसर ये होना चाहिए, ठीक? So these are the non-production environment. Production means the actual environment, the actual website, the actual tool, the actual app which is available for end user to use. आपके फोन में जितने भी एप्स इंस्टॉल हैं, आप किसी भी वेबसाइट पे लॉगिन करते हैं अभी, those all are in the production system. Those all are the production, in production as of now. ठीक है? In short, one liner, all the things which is available for you as the end user to use, those are the production. Production में कुछ changes नहीं होते immediately. ठीक है? So that means कि हम as a end user हम भी production instance से use कर रहे हैं. Exactly right. भाई अब देखो, Amazon की अगर कोई सेल आ रही है तो ठीक है, आपको लगता है ना कि Amazon की सेल आती है तो उसके ऊपर एक बैनर आता है, सेल स्टार्ट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर डे, ये प्रोडक्ट्स पे ऑफ है, ठीक है? वो कैसे लेके आते हैं? दे डू द चेंजेस इन द लोअर एनवायरनमेंट फर्स्ट, देन दे गो टू द UAT, वहां पे टेस्टिंग करते हैं, भाई सब दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, देन दे लॉन्च इट फॉर द एंड यूजर्स, ठीक है? अब now I log in as an end user here. Let me raise a incident. Let me go here in the incident here. ठीक है? And click on the new. Okay. Second point. ये क्वेश्चन मैंने दिया था, need to identify that how this view has been set for the end user. किसने ढूंढा इसका आंसर? Sorry, Atul, can you repeat? So we had a question, I guess 2 or 3 class before, that we need to be identify that how the views has been set. If I log in as an ITIL user, I can see the default view. I can change a view, I can see multiple things or the different things. This is the end user view. He's only able to see the 2 fields, not all the fields, right? How this view has been set up in ServiceNow, or where this view has been set up in ServiceNow. ढूंढना, ठीक है? So when you are an end user, suppose you order something, it is not working fine for you. So आप क्या लिखेंगे कि वो कितनी अर्जेंट मुझे चाहिए? Urgency is a term, ठीक है? इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे when we discuss for the data lookup. I said I need it on the high urgency. मुझे अभी चाहिए 2 घंटे के अंदर. And here I will put my short description. Because user को नहीं पता, being a end user, he or she don't know कि मुझे ये टिकट किसको असाइन करना है. मेरा काम है एक टिकट रेज कर दो, बाकी पीछे कंपनी देखेगी उसको किसको भेजना है किसको नहीं भेजना.
ठीक है, एंड आई विल क्लिक ऑन द submit. I am just logging a incident from the end user side. Guys, remember these things. ठीक है, क्या हो गया? हाँ हो गया. See, I got a incident number BT 20010085. Open हुआ, urgency high, state new, laptop is not working. Fine. Being a end user आपका काम खत्म हो गया. Now let me copy this and go to my ITIL view. I have multiple ways to search this incident, but if I'm enough smart, I will do the global search. क्योंकि हमने पढ़ा था ग्लोबल सर्च का मतलब है कि यहां पर आप कुछ भी रिकॉर्ड डालेंगे that will open in the content frame. राइट, यही था ना इंसिडेंट जो रेज किया. किसने रेज किया? एंड यूजर ने. देखो उसकी कैटेगरी बाय डिफॉल्ट क्या कर दी उन्होंने? इंक्वायरी एंड हेल्प. सो दीज आर द ऑटोमेशन, दीज आर द ऑटो असाइनमेंट्स बेसिकली वी कैन से, ऑटो पॉपुलेशन ऑफ द फील्ड. ठीक, ये उसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन था, लैपटॉप इज नॉट वर्किंग. ठीक, अरे यार हमने बहुत कुछ रखा हुआ, रुको, लेट चेंज द लिटिल व्यू. ठीक है, चलो, दो कोई दिक्कत नहीं है. ठीक है, फाइन, यहां तक कोई प्रॉब्लम? नाउ आई एज अ कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव गॉट दिस टिकट नंबर कि भाई कोई यूजर है, उसका लैपटॉप काम नहीं कर रहा है. देन व्हाट आई विल डू? फर्स्ट आई विल चेंज द कैटेगरी. ये कैटेगरी में क्या जाना चाहिए? हार्डवेयर का इशू है ये तो ओके. सब कैटेगरी क्या जाना चाहिए? मॉनिटर. ओके. नाउ इम्पैक्ट, अर्जेंसी एंड प्रायोरिटी, ये सभी आज पढ़ के आना. इसका क्या मतलब होता है? इम्पैक्ट, अर्जेंसी एंड प्रायोरिटी. हमारे आईटी में ये तीनों टर्म बहुत वैल्यूएबल है. ठीक, नाउ व्हाट आई विल डू? लैपटॉप इज नॉट वर्किंग. आई हैव मैनी वेज टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम. पहले तो मैं देखता हूं कि क्या मेरे पास कोई नॉलेज आर्टिकल है. लेट मी चेक, डू आई हैव एनी नॉलेज आर्टिकल ऑफ दिस. ठीक, सो देखो, जहां लैपटॉप इज नॉट वर्किंग, इट्स शोइंग लैपटॉप सेल्स लैपटॉप, स्टैंडर्ड लैपटॉप, दिस. आई सेड नो, ये तो आप कुछ और दिखा रहे हो मुझे. लैपटॉप इज नॉट वर्किंग, मुझे तो आर्टिकल्स में देखना, मुझे कैटलॉग नहीं चाहिए, मुझे ऑर्डर नहीं करना कुछ, मुझे इशू चेक करना है उस किसी का, क्योंकि ये सारे ऑर्डर हैं. ये देखो, ये अटैच आ गया. अच्छा, वारंटी कवरेज, ओके. लुक लाइक कि इससे मुझे कुछ इंफॉर्मेशन मिल सकता है मेरे इंसिडेंट को रिजॉल्व करने के लिए. गाइज, ये जो पर्टिकुलर डिस्कशन अभी चल रहा है, दैट इज टोटली एंड टोटली फ्रॉम द फुलफिलर ग्रुप, फ्रॉम द ITIL यूजर पर्सपेक्टिव. एंड यूजर को इससे कोई लेना देना नहीं है. डू यू बॉदर कि आपका जो रिफंड है वो कितने लोगों ने अप्रूव किया बैकग्राउंड में? आपको मतलब है आपका रिफंड आपके अकाउंट में आना चाहिए 5वें दिन, दैट्स ऑल. लेकिन वो कितने लोगों ने अप्रूव किया, ये सारा उसका लाइफ साइकिल ऐसे चलता है मेरा बैकग्राउंड में. ठीक, वो. नाउ द थिंग इज दैट इफ you have some issue in the service now, what you do? सबसे पहले काम करो, अतुल को भेज दो. अतुल को तो भेज दो, लेकिन अतुल को कहां भेजो? अरे वो ट्रेनिंग का ग्रुप है ना, उसमें भेज दो. कोई ना कोई तो देख ही लेगा, या तो अतुल देख लेंगे, कोई और देख लेगा. सो दैट इज कॉल्ड द असाइनमेंट ग्रुप, कि मैं इस पर्टिकुलर ग्रुप को असाइन कर रहा हूं जो इसके ऊपर अब काम करेगा. ठीक है, और ये असाइनमेंट ग्रुप कौन से टेबल से आता है? ये असाइनमेंट ग्रुप मेरा आता है ग्रुप टेबल से, क्योंकि यहाँ पे सारी की सारी ग्रुप का इंफॉर्मेशन है मेरा. ठीक, तो मैंने क्या बोला, यहाँ पे असाइन करते हैं स्नो करके, हमारा था ना बैच, स्नो ट्रेनिंग बैच 2, इसको असाइन कर दिया.
मतलब कि उमा की कोई क्वेरी थी, उसने ट्रेनिंग ग्रुप में डाल दिया, असाइन टू। अब जो पर्सन उस पर्टिकुलर इश्यू को पिकअप करेगा एंड he or she will work on that incident will become the assigned to. Like Uma send a question in the training group. Can someone please create a login ID for me? Shilpi was sitting idle. Shilpi ने बोला ठीक है, I'll create it for you. Shilpi pick up that question and assign it on her name. This is required so that now I'm sure when I will read this conversation, I'll say okay, Shilpi ने कर दिया काम. Shilpi know how to get a user and she is doing that part. Let me save my record once. ठीक. And as soon as I assign this ticket, the ticket moved to the in progress automatically. Right? It was in the new state. Let me show you. Scroll down. Go to the notes. See. ये मेरे क्या होते हैं, मेरे ये एक्टिविटी लॉग्स होते हैं टू मॉनिटर किसने चेंज किया, क्या चेंज किया, पुरानी वैल्यू क्या थी, नई वैल्यू क्या आ गई है मेरी. दिस इज काइंड ऑफ अ ऑडिट पर्सपेक्टिव, ये पूरा का पूरा. ठीक है, क्लियर? कोई सॉरी क्लियर यहां तक? कोई डाउट, कोई पॉइंट, कोई क्वेश्चन? अरे यस नो हाँ है ना, कुछ तो बोलो. No questions. No questions at all. Okay, fine. ठीक. Now I'll go here. Laptop is not working. Let me check. Do I have any article for the same? Because I'm a fulfiller group. Like Shilpi raised a question. Atul, my transform app is not working. What I'll do? I'll see her issue, and we'll see in ServiceNow docs कि भाई इसका फिक्स कैसे होगा, ये प्रॉब्लम है, इसका फिक्स क्या है. Is it a problem in the process? It is a problem from the tool side or education side. I'll see my knowledge articles. So here I can see my knowledge articles. Let me show on the knowledge article only. मान लीजिए मुझे कुछ I got something on the ServiceNow docs. Okay, fine. ये सब मुझे मिल गया. I pick up some information and will tell to Shilpi, please follow this step, your issue will be resolved. But ServiceNow say specifically the knowledge management team, the knowledge management group is always interested to know that if any document is available for use, how many people using that document, what is the feedback on that document, what is the rating of that document. So when I am reading a document, same thing, when I take the training, I upload the video and I say, okay guys, please go through my video, and I'll ask, what is your feedback? Is this helpful? Yes or no? If you say yes, you will say, okay, Atul, this is helpful for me. Okay guys, rate my trainings. You say ना Atul, you are तो just 0.5 पे बहुत हो. Sorry, इसका नीचे है क्या rating? Why not able to give the rating? I guess this is a block for this user or what? Otherwise, I can provide the rating here as well. I know this rating is not done, but boss, देने दो. Okay, leave it. Okay. Then, if I want to attach this article, suppose Shilpi asked some question to me and I found that article very useful for me. What I will do? I'll share that article with everyone in the group. It means I'm doing that attachment to my incident, attached to incident. Right? So now you can see here, if you come to the notes, by this way, this article will be attached. These are the ways that knowledge management team always interested to know
that how the article are utilized. Is this helpful or not? Okay. Now let's take example. This has been done. I provided the solution to Shilpi. What I will do, I will resolve the incident. I click on the resolve. But before resolve, what I need to do, I need to put the resolution code and resolution notes. Scroll down, go here. Means, what do you mean by resolution code? कि वो जो problem था, how I resolve that. It's a permanent fix. शिल्पी ये प्रोसेस फॉलो करो, आपको कभी इशू नहीं आएगा दोबारा. Resolution notes. Education given and process updated. इसका मतलब क्या है? मान लीजिए मेरे बेटे ने कुछ गलती करी, उसको मैंने डांटा. So what is my resolution code? I give him a kind of a slap. कि बॉस अगर दोबारा ऐसी गलती करोगे तो फिर लगेगा. So at that time I say my issue had been solved permanently. And what I put in the resolution notes. My wife, मेरी वाइफ ने पूछा भाई क्या हुआ, आपने क्या बोला उसको. I told to my wife. उसको मैंने समझा दिया, दोबारा ऐसी गलती नहीं करेगा, वो लड़ेगा नहीं, बच्चों के साथ मिलके खेलेगा, all these things I told him. So that is my resolution notes. And now click on the save. So now my incident has been resolved. अब as a end user, आपके पास दो ऑप्शन है. You have two options. I provide a document to Shilpi and I ask Shilpi, is your issue has been resolved? If she is happy and say yes, Atul, वो resolve हो गया, then I will close my incident. Number one. Number 2 point, which is important. Until unless your incident is in the resolved state. From the IT side, I'm saying, from the process side, I'm saying, from the ServiceNow process side, I'm saying, until unless your ticket, your record is in the resolved state, it can be reopened at any point of time. But once your incident, your change, your problem, your request, your knowledge, these are moved into the closed state, cancelled state, they cannot be reopened. हमारे घर पे गेस्ट आए, हमने उनके साथ बैठ के चाय पी, तो अब दोबारा चाय नहीं बनेगी, अब तो कल सुबह ही बनेगी चाय. इट्स क्लोज एंड क्लोज. अगर हम चाय पी रहे हैं और फिर कोई गेस्ट आ जाते हैं, डेफिनेटली फिर से दोबारा चाय बन सकती है, क्योंकि दे आर स्टिल इन द प्रोग्रेस. ठीक. सो इफ आई क्लोज दिस incident, nobody can reopen it. Even being an admin, I cannot reopen it. अरे कहाँ गया, क्लोज हो गया कि नहीं? नेट चल रहा है यार. लेट मी सी कहाँ गया वो इंसिडेंट मेरा. हाँ ठीक है. सो ये मेरा फंडामेंटल प्रिंसिपल है, यहाँ पर फंडामेंटल रूल है मेरा यहाँ पर. लेट मी ओपन दिस रिकॉर्ड. Okay, see, now it has been closed. So even I am an admin, I have a super privileges, but still I cannot reopen this record now. This is the out of the box functionality of ServiceNow. You will be surprised to know this thing. One of my previous account has a requirement. Even though my ticket has been closed, I want to reopen it. Being a consultant, being a process consultant, I clearly denied. Boss, this cannot be taken care. You need to modify your process now. Very simple.
This is not as per the ITIL. This is not as per the ServiceNow out of the box functionality. Okay. Any doubt till this point? सर हाँ तेजल बोलो. सर एंड यूजर को ऑप्शन दिया गया है प्रायोरिटी का, नहीं. जिसमें है आइदर. नो उसको अर्जेंसी का ऑप्शन दिया गया, नॉट अ प्रायोरिटी वन. हाँ, अर्जेंसी का ऑप्शन दिया गया है, उसमें जो है हाई, लो और मीडियम. राइट. तो सर एज अ बीइंग एंड यूजर में तो अपना इंसिडेंट हमेशा हाई रखूंगी ना, तो सो करने दो दैट ना. विल. एग्जैक्टली करने दो. नो वरीज. बट द एक्चुअल थिंग वर्क ऑन द प्रायोरिटी. इस पे काम करती हैं सारी चीजें. ओके. कल जब हम क्लास ओपन करेंगे ना, I'll give you the very basic example of impact, urgency and priority. How this work actually. ठीक है. इसका एक प्रॉपर डेफिनेशन से काम चलता है. अर्जेंसी मीन्स आई नीड द सॉल्यूशन इमीडिएटली, बट प्रायोरिटी सेज कि वो कितने लोगों को इंपैक्ट भी कर रहा है साथ में. राइट. Yeah. Lockdown, during the lockdown, bring the groceries on the priority, not the hard drinks on the priority. Even though I want to drink, urgency है नहीं, मुझे आज ही करना है, but it is not in my priority list, because in the whole family it is just impacting me, not my whole family. But if I don't have a food in my home, then it become a priority for me. I need to go out and bring the food for the complete family. हाँ सर, दैट मीन्स अर्जेंसी कोई भी हो, प्रायोरिटी जो है वो फुलफिलर जो फॉर्म होता है वही फिल करेगा. नहीं, वो भी फिल नहीं करेगा. तो सर प्रायोरिटी कैसे डिसाइड होगी? Automatically set होती है. I'll tell you tomorrow. Let's pick up that example, data lookup. Tomorrow will pick up this part. Okay. Tomorrow I'll give you that how this things has been settled down. और इसको प्रोसेस को क्या कहते हैं हम अपने आईटी में. ठीक है. So for today's your homework is specifically to go through this incident का form. इस पे different fields आप देखिए कौन कौन से fields हैं. ठीक है. All set? Any doubt? क्योंकि कल tomorrow again we will continue with the same. इसमें और चीजें जो मुझे अभी बतानी है. And then we will pick up the next topics. Sure, Atul. Okay. So let me stop the recording first.